Tinyine Ndi efaakazi, tinyine ibanye. Gavumenti yaanyima amaizi. Hoona shi, Museveni nimukunda, kwonka bunyoherezayo bakandeetera ekizibu. Abataka aba nibagira ngu batwire nibateera akaruuru emyaka yoona ngu kwonka tibakatungaga buyambi bwona kuruga omu gavumenti nikwo kworeka muranga ngu tihariho kuteera akaruuru omurundi ogu. Ekicweka kya Matyazo Turuhire n'okuteerera akaruuru turikuteerera abeebembezi haza bataine eki barikutugasira. Twahitsya emyaka nka 15 nituteera akaruuru kwonka ekicweka eki eki murikureeba kya Matyazo titwinemu maizi, titwinemu mashanyarazi, enguuto ezi mwarabamu nimuzireeba nabyo n'ebihandagazi. Mbwenu aha murundi ogu tushaziremu nitwenda kugambira abeebembezi baitu ngu baaba batakubaasa kutufaho bakatwijuka, Itwe taamu egi titurikuza kuteera akaruuru. Itwe hati Matyazo tugizire ngu akaruuru tukareke, titukuza kuteera akaruuru kuhitsya obu barimanya ngu LC1 ya Matyazo eriyo, ku baritumanya ngu turiyo, baije barondeyo akaruuru. Kwonka ku barimanya ngu bakatunaga, akaruuru titukuza kukateera egi taamu yoona tituri bateezi b'akaruuru. Omu rukiiko buri omwe arikwija atubiiha agyenda, buri omwe yaija atubiiha agyenda. Mbwenu ahari orwo tushaziremu kugira ngu abo abaturaganiise baaba batabireetsire ebi ebi tubagambiire ebi baturaganiise, ahari orwo akaruuru titwija kukateera. Obusaasi bwaba bwine abakazi na munonga aha nshonga y'amaizi ahu baatushoboorora ngu baruhire n'okutaha amaizi g'ebyagaana. Obu mazire kunuya amaizi ninteekwa okukwata ekitimba obumwe tube nituhiirwa ebitimba by'esiri tugyegyena kuza kugyegyena engoona nooreeba amarebe gari omu iziba tuteekamu ebi ebintu ngu n'amarebe ngu obumwe bikaakwata engoona mbwenu itwe tubonabwine aha kintu ky'amaizi munonga. Gavumenti etuyambe twaba tutaine maizi ngaaha. Mugabe Gilbert yaatushoboorora ngu abashaija baremire kutaasya ngu ahabw'okuba omukazi orikushwerwa ka akureeba ahu barikutaha amaizi ku birikusheesha tarikuguma. Amaka tigakirimu bakazi boona bakangana ahabw'amaizi, abashaija turiyo tushobeirwe eki turakore, amaizi gatubereire amaizi, omu kyanga omu Nangwa titwine kantu koona aku twine, amaizi oba amashanyarazi. Abataka baagaruka baatushoboorora ngu n'amashanyarazi n'ekizibu ky'amaani. Ngu itwe abakazi ba Matyazo nari shi ero yaitu ya Matyazo ekanagwa enyima tihagira ahi tuhurwa hoona, titugira maizi, titugira mashanyarazi. Waashuuma okwo aha iziba waareeba ebikyere ebiri omu iziba, waareeba engoona eziri omu iziba, waareeba ngu amaizi gariya nooza kuganywa nainga kugateekyesa ebyokurya. Noojuura omu ihanga otiina kuganaaba ahabw'okuba nooshusha ngu wakwongyera omwonda aha mubiri gwawe. Mbwenu itwe tukabonabona, gavumenti ekatunaga, tihaine omuri Matyazo ahu tuhurirwa. Sheera ezindi zoona ziine ebikozesa. Ekizibu ky'amaizi n'amashanyarazi. Itwe kunu hati tutuura nituteerera busha oburuuru. Abu turateereire boona ku baheza kugyenda tibagaruka. Mbwenu hati aha murundi ogu, haaba hatariho mashanyarazi n'amaizi omu kicweka kyaitu, itwe turi ready kubura kuteera akaruuru. Abaana b'eishomero abu twashanga nibataha amaizi baatugira ngu nibabonabona munonga okuza kutaha amaizi baaheza kuruga aha ishomero obwo barihire. Ganga titeganisa munonga. Ahantu nihare akatembo nokareeba hati nka waruga aha ishomero omu mwazyo bakakutuma aha muduma norihire okuza kugarukayo hoona nabwo n'omu mwazyo. Payipu z'amaizi niziturabaho zitoora oku kandi niziraba omu mataka gaitu. Amashanyarazi nago byona nibiturabamu kwonka itwe tihaine eki twine. Abeebembezi abu twagambaho nabo bashoboorora ngu enshonga z'abataka nibazimanya kandi niziza kukorwaho. Amakuru aga gashakwa Olivia Nasaasira abwa Tayali West omuri Bushenyi.